A masa in ah tuni-in ah hih bangin ah hun manpha hong pia i biak Pasian tung le siapa ahi zong pawlpi mi kuamah ciat tungah lungdam ing cih tua ka lungdamna hong pulak masa nuam ing. Lai Siangtho Johan a lian 15 a neu 5na sim ni. Johan a lian 15 a neu 5na, a Mang lai in ah khat veng sim ni in ah, tua khit ciang ei pau in ah a neu 4na tawh. I am the vine, you are the branches. He that abide in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me ye can do nothing. Mate, hih lai munah Pasian in ah kei lo tawh kuamah in ah bangmah a sem thei lo ding hi ci hi ve. In Johan a lian 15 a neu 4na, 5na sungah Jesu, kei tawh hong kizom paisuak le uh cin ci maw. Kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei tawh hong kizom paisuak le, kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, note i nuntakna sungah kei ka om hi ci Jesu in ah. Tua ahih manin i nuntakna hih tuni in ah sun in ah i gen nop thu pen Pasian tawh kizopna connection mate. Tua thupina tawmkhat gen nuam hi hang, tua mah in ah kiamna tomno khat nei ni. Itna tawh kidim Topa Pasian, nangmah phatna biakpiakna kong neih khit uh ciangin na kammal sungah thala in kalsuan kop nadingte uh ah Kha Siangtho Pasian in ah ka lungsim ka ngaihsutnate honsak ngiatin thupha hong pia in ci-in lungdam ko in, Jesu min suangin apin thu kong ngen kote biak Topa Pasian aw. Amen. Tu zingsang Bible study i neihna siapa in ah Mangmuhna thu hong gen in ah a kikum khawm bel hi het kei ung in ah, tuni a kong gen ding Mangmuhna a lian 2na le 3na hi in ah, tua man ahi Johan a lian 15na tawh kisai tawmkhat gen nuam hi hang. Mission mate, dina mission sumpi zong kidong in ah, mission nasepna cih pen sumpi a nu siamah nung gen in ah, khamangthang bek hi lo mate, an duh gilkial dangtakte, a kitangsamte panpihna pen mission nasepna ahi lam kimu thei hi cih tua khat ve kiphawksak hi kik ni. Hih Johan a lian 15na sungah zong Topa Jesu in ah bang na ci hiam cih a neu 1na, keimah lenggui ka hi a, ka Pa pen lo neipa hi ci. Ka Pa pen lo neipa hi, a neu 2ah, tua ahih manin ah a hiang khempeuh in ah a gah hong gah kei leh tua lo neipa in ah satkhia in ah meikuang sungah khul ding hi ci. Mission cih pen kizopna ahi ve. Pasian tawh kizopna hi maw. Dena praise and worship sungah ka lungsim sungah bang phawk kha hiam cih leh, wifi kinei ahi ve, internet khawng. Ei tawh om khawm in ah password i neih kei leh kihong thei lo mawk e. Mate. Pasian zong ei tawh om napi in ah Pasian tawh i kizop kei leh hih a neu 5na, without me you can do nothing. Mate. Pawlkhatte in ah, Pasian lo tawh senpi lua ci ve, US bang hi leh. Gam khangto lo mahmah ahih ciangin, without God I can survive, a ci tampi tak om e maw. Without my parents, without others' help, I can do by my own. Kei guak in hih thei lo ing ci. A taktak a tua pen mihing lam pan a ngaihsutna bek hi in ah, tua in ah leitung lungnopna hong pia ngei lo. Tua ahih manin internet, wifi connection khawng pen tam mahmah, mah ta se leh a password, luatchet i neih kei leh kizom thei lo hi. Tua ciang Jesu in ah amah tawh a kizomte bangci ding ci a, bear fruit, a gah, gah pha ding ci mawk ahi ve. I nuntakna pen a gah, gah lo ding hi lo, gah pha ding in ah mite phattuamna ding a Pasian hong deihna hi ve. Mission nasepna bek hi lo, i nuntakna mahmah zong a gah, a gah ding a hong deih hi ve. Tu-in ah, ya, ZCC pawlpite mission ko zong khat a pai hi ung in ah Pasian hehpihna tawh, Pasian tuni ciang dong hong gualzawhpih. Tukum bang tan 20 hong awng ahih ciangin, no thei khol kha lo ding e, phawk kha lo. Ahi zongin ah tua nasepna a gah pen a ko hi lo zaw in ah no i sepna tungtawn pan a hong luangkhia thupha hi ve. Pasian tawh na kizop uh tak ciangin tua pan a paikhiatna, sawlkhiatna hong om pan ahi lamte i phawk ding tua pen thupi sa ing. Pasian in ah a kipat cil a kipan in ah mihingte pen bang ding hong bawl hiam cih leh a pung ding, a gah ding a hong bawl ahi ve. Piancil a lian 1na a neu 28na ah, Adam le Eve hong bawl tak ciang note ci pha un, pung unla leitung dim un ci. Tua ciang bang ci lai, van a leng vasa, tui sunga om ganhing khempeuh tungah ukna nei un ci. Tuhun takte ei pen leitung ki-uksak mawk hi ve. Ei leitung uk kim ding lai pen en leitung ki-uksak hi ve. I pumpi ci le sa deihna zo lo mate. Leitung ci le sa deihna bek a tai kei cih khawng pen ei a ne chiat dan khat suak ahi ve. Pasian in a kipat cil a mihingte hong bawlna pen a gah, a gah ding mate. A gah, a gah lo khat pen Topa Jesu a nungzuite Jerusalem pan hong paikhiat takteh, Bethany lam zuan hong paiteh, theikung hong mu ahi ve, limci mahmah, eng dimdiam, hoih mahmah ahi ve. Tua leh Topa sung gilkial hi pian ding hi ven, va pai ni ci-in hong pai takteh, a zonzon uh leh a gah mu lo mawk ahi ve. A muh loh tak cianga samsiat ziau ve. Tua kipanin ah na gah kuaman ne kei ta hen ci. Pawlkhat in ah ama gah hun hi lo hi a ci zong om e. Bata pianna tuamtuam maw. A hiang Pasian tate pen hun le hun lo tawh kisai lo ahi ve. A tawntung a gah ding Topan thupha hong pia ta hen. Tu laitak hun nai keng e, ready nai keng e cihte excuse le lai ve. Ahi na le. Tua hi cianga amah hong pai. A zing tak ciang hong kileh kik in, hong kileh kik tak cianga Peter zong a mit hoih pian hi, khua dak den tua theikung muh tak cianga theikung pen hong si mawk ahi. E Topa, zania na samsiat singkung si ta hi lo maw a cih ciangin ah Topa Jesu in ah bangmah a gen lo ahi ve. Have faith in God. Mate, Topa tungah upna nei un. Upna na neih kei uh leh hih singkung a limci mahmah bang bek dingin ah a kizang thei lo suak ding uh teh a cihna hi. Tua hi a tun inntakna zong khat veivei limci mahmah thei kha ding hi hang. Kei bang nuam ka sak loh nam nih nam thum hong gensak le uh cin, lawmte cih dan le la siam mel kai ve. La ka siam lo hang. Tua pen nuam set lo kai ve. Mi in ah la siam ding hong um mahmah ih cianga guitar bang tawi leng bel a tumte sang en lawm zaw ding kai ve. La siam mel mahmah in ah la siam mel hi lo. Ahi na le la siam lo, tua pen nuamsa lo kai ve. Tua khit ciangin ah lawmte cih dan mah, mi hau mel in ah hau lo. Tua zong baih kei ei maw taw. Ahi na le Kawlten bang ci a, masi mana mate. Bangmah a neih dan om phiuphiau cih khong nuam lo pi e. Ip khong sawksawk pongmawk in ah bangmah lam tuan lo ahi na le. A tu mailam sawk zel, a nunglam sawk zel, na om tuan lo. Mate, masi mana. Singkung hi in ah limci mahmah napi in a gah om lo, tua tawh kibang ahi ve. Pasian in ei pen tua ding a hong deihna hi loh lamte pen phawk ding. Kolose a lian 1 neu 16na ah Paul in bang na ci hiam cih leh, Jesu hanga dena laisak mah bangin ah na khempeuh hoih Jesu sungah mate, na khempeuh kicinna Jesu bek hi. Hih Johan a lian 15na a neu 5na i sim takte bang na ci hiam cih leh, kei tawh nong kizop kei uh leh ci. Connection nong bawl kei uh leh. Without me, you can do nothing mate. Mi tampi takten ci ding, tua khangthakten ci ding ahi ve. Pasian zong kul kei a ci om tampi tak om kha ding. Ei mahmah thu zong ngetnget kul nawn kei a ci om kha ding hi ve. Bang na khempeuh kicing ta hi veng. An Jesu tawh na khempeuh kicinna i ci hangin ah connection i nei kei leh i nuntakna pen a lauhuai mahmah suak ding ahi ve. Tua hi ciangah i nuntakna sung khatvei kisit kik ding e. Zanlam ciang siapa na dong unla, pawlpi sagih den hong gen in ah mi pong tawh. Tua pawlpi sagih thute lakah, sagih lakah nih thu gen ding hi hang tuni-in ah. Pasian tawh a kizom pawlpi, mate, mission nasepna ma a pang pawlpi le a pang tawh kibang napi in ah a pang het lo pawlpi cih bangin ah kimu thei hi. Johan a lian 3 a neu 16na zong Pasian in ah mission koi pan hong pai, Piancil pan ah hong pan ahi ve. Tua hi ciang tua mission a tapa Jesu Khrih leitungah nang le kei tang dingah hong sawl nadingah a bulpi pen Pasian in a sungah itna om takteh, kizopna om tak cianga ama bawlsa mihingte pen hih dana nusiat ding hoih kei ei ci-in ah Pasian in a tapa khat bek hong sawl na hihnate tua pen mission nasepna ei kiang pana a paikhia ahi ding thupina tua pen hong kilangsak hi. Khat veivei i nuntakna ah en a gen sin, a i nuntakna bangmah gah lo mawk e. Late 23na sungah David kumpipa in ka hai dim let hi, mate. Kicing hi. Tua ahih manin ah ka nuntak sung tawntung in ah Topa inn sungah nuamsa nuam ing. Ka khantawn in ah, mate, ama hoihna le dikna in ah ka nungzui ding hi. Topa inn sungah nuamsa nuam ing ci-in a na gen ahi ve. Johan a lian, Rom a lian 1na sungah en lehang, pawlkhatte in ah tua hi leh hun nunung takteh Pasian thu a za lote hell khuk tung ding hi. Tuate za lo ahih ciang kimaisak ding hi a ci zong om ahi ve. Ahi zongin ah Paul in bang na ci hiam cih leh amau a dingah excuse om lo hi ci. Pasian bawlsa nate tung panin Pasian in teltak le kilangtakin hong kilangsak khin ahih manin ah tuate pen kimaisak lo ding hi ci. Pasian upzawh nading, sanzawh nading a bawlsa singkung lopate in ah hong pulak khin lo mahmah ahih manin ah kuamah excuse om lo ding hi ci. Tuni-in ah i nuntakna zong mission nasepna cih pen khat veivei ahi na leh Kawlte in ah sitana mapa lo a sasa cih dan mah maw. Lungsim pa lo a hong kipia khawng i nek pong hang nuam lo hi. No nuam na sau tam thei khol lo kai ve. Kei bang ka hanciam tuni dong biakinn ka pai takteh mi nohsiat ding ci-a ka song phiat ahi ve. A yang ka tun takteh ka nohsiat dingte pawl nohsiat nawn lo ve. A manlang hopih lo. Nohsiat masa ding maw, ahih kei leh phamawh kei hi ci zel pong maw kei na le. A yang la kisuang kei. Tua dan mi tampi tak i nohsiat zong lungsim pa lo a tampi tak om, kilawmsakna pong ahi, ahi na. Biakinn i pai zong kilawmsakna pong i pai zong om thei kha mah inteh. Ahi zong Pasian in ah i pai limlim pen hoih a sa hi ve. Pai loh sang hoih zaw lo hia leh. Ahi na le. pai loh sang biakinn pai pongpong hoih lel lai ve. Lai Siangtho sungah, "Something is better than nothing," ci ve. Na neuneu khat pen bangmah lo sang hoih zaw hi ci mawk e na. Om lo sang hoih zaw hi ci ve. Tua ahih manin i nuntakna lungngai kik ding e. I Pasian nasepna, i kipiakkhiatna pen i lungsim takpi a pha hiam? A kilawmsakna a hiam? Hih nektai cih khawng kilawmsakna hi pongsa mai ve, a taktak a ci leng maw. Bulh kei leng ai lel ding hi ve na. Ai zong ina, bulh loh sang hoih zaw veve lo hiam maw tua. Pasian tawh kimu ding hi pongpong hi cianga maw. I lawm ngaih khawng tak cianga kimuh cil ding pen deihtak kizem sitset. Limlang mai a nga ve bang ki-en kik phot hi veng. Ai na le. Nin phiat phuat a pai leng bel hong lungkia pah ding ahih cianga, a tawpna ciang i siangtho kei zong maw tua. Ai ang Pasian mai i pai takteh siangtho taka i pai pen i lungsim mahmah hong siangtho sak ahi ve. Pasian lunggulhna pen Pasian na it leh na lungsim, na kha, na pumpi ci mawk hi. I ngaihsutna bek, i pumpi mahmah zong siangtho sak ngiat dinga Pasian maipha i zon ding pen tua Pasian deihna a ihnate kiphawk thei hi. Tua ahih manin ute naute, tu sun in ah i lungngaih ding ka deih pen pawlpi nam nih, Mangmuhna a lian 3-na en ni. Mangmuhna a lian 3-na sungah Sardis pawlpi mate. Hih Sardis pawlpi amau pen bangci hiam cih leh a mang le nang sim leng. A neu 1-na ah, "And unto the angel of the church Sardis write, These things say he that has seven spirit of God and the seven star. I know thy works. Thou hast name, thou live and art dead," ci ve. Sardis pawlpi te hi vantung mi in lai a at in ci ve. No pen a si hi napi uh cin ah a nungta kei na hi uh teh ci ve. A hansawng hi uh teh ci. Hih pawlpi a gen takteh i biakinn ZCC zong hi mah hi. Ahi zong mimal khat ciat pen Pasian pawlpi hi hang. Pasian biakinnpi hi hang. I nuntakna tampi vei tak lungngai kik lehang lungsim pha lo a i sepnate pen a nungta hi napi in ah ei pen a si na hi gige. Mate. Hih pawlpi pen tungah a at in note pen a si hi napi a nungta bangin ah nuam uh ci. I sep i bawlna tampi takte lungngai kik lehang, kei bang tuni ciang dong kei mahmah lungkim lo kai ve ka nasepnate. Kei le kei kihawmthawi, aw, Pasian mai-ah lungsim takpi tawh Pasian maipha ka zon pen tawm mahmah a ci kai ve. Lungsim tam zan lianga mate, Pasian mai kiko pen tawm diak kai ve. I hamsat ciang Topa mah kizong kankan in ah, nuam zong kisa mah e, neih lo pipi, i neih loh lai mah zong nuam kisa e. I neih tak ciang Topa in kizong zo nawn lo in kihawmthawh lai hi vaw. Mate. Hawmthawh toto, Topa nong tua cih loh, nong tua cih loh, kideih toto lele. Ahi zong hih pawlpi zong Pasian muhna ah, a hoih mahmah pawlpi ahi hangin ah, dena kong gen theikung tawh kibang. A gah, a gah lo theikung pen kizang thei lo ahi ve. Pasian tawh kizopna i neih kei leh, Korintu a lian 13-na sungah, Korintu masa sungah bang na ci hiam cih leh, a hawmpi hi ci. A hawmpi. Etlawm mahmah ding, hoih mahmah ding mate. Korintu a lian 13-na sungah bang na ci hiam cih leh, Pasian tawh itna nei lote, mihingte pau tuamtuam ci ve. Vantung mite pau ahi zong tua ciang thuhilh theihna siamnate, mualte khinzawhnate ka neih hangin ah itna ka neih kei leh a hawmpi ka hi ci. Mate. Mi pau tuamtuam pau thei ding. Khat veivei Mangkangte dong dong thei ve. Pau bangzah thei na hiam ci. Ei pau thei pen amau dan hi khol lo, ei a pen Tedim pau, mate, Mizo pau khawng peuh, Thahdo pau khawng peuh. Tua ciangin ah, a tuamtuam e. Amah pen tamsa luai ve. Ei a bel kinai mahmah lele. Amau cih pen bel Mangpau, Piantit pau, German pau cihte pawl dan. Pau tuamtuam, mihingte pau tuamtuam ka theih hangin ah, tua banah vantung mite pau ka theih hang, thuhilh siamna ka neih hangin ah itna ka neih kei leh a hawmpi hi ing ci. A hawmpi hi ing ci. Tua ciang Jesu tawh i kizop kei leh Jesu in ah kei lo tawh bangmah na sem thei kei ding hi ci. I sep i bawlnate khempeuh a hawmpi suak ding ahi ve. Jesu tawh i kizop kei leh. Ahi zong ei pen thangah nuamsa thei hi hang. Pasian muhna ah, mi muhna ah. Ahi zongin i nuntakna khatvei lungngai kik ding hang tuni-in ah, ka kizopna internet connection a hoih hiam? Nunglam khualam ciah in ah, 21 kum khawng hi inteh. Connection hoih lo ahih ciang kukkut tung khua kahto pong mawk e. Ai na le. I neu lai singkung kah kihang mahmah in ah i gol tak ciang bel kilau ta hi maw. Connection hoih lo mawk ahih ciang connection a hoih theihtheih nadingah singtungah kikah hi ve. Pawlkhatte mual dawn a pai ei, ahi na le. Tua dan mah tuni-in ah i kizopna, Pasian tawh i kizopna a hoih hiam, a man hiam, a si hi napi hangin ah a nungta dan a, a hansawngsawng i hi hiam, a lawp lopi, a lawp dan a om, ahi na le. Ahi zong Pasian bang na ci hiam cih leh, note lakah puan a ninsak lo pawlkhat om uh teh ci. Note lakah a citak pawlkhat om uh teh. Biakinn pai loh sang pai hoih zaw, pai nopna lungsim pongpong pen hoih hi ka cih nopna tua hi. Tua ahih manin ah tua a siangthosak puante om lai ahih manin ah khang lo un ci. Khang lo un. Be watchful, wake up. Mate. Ihmutna pan khang lo un. Kipuahpha un, hun om lai hi, tua ahih kei leh kei pen guta bangin ah kong pai ding hi ci-in ah hih lai munah Johan in a na genna hi. A pawlpite hoih thei mahmah, na khempeuh ah mapang limci mahmah, ahi zong Pasian muhna ah a si a nungta kinei. Dena kong gen mah bangin ah lasiam mel, lasiam lo cih khong nuam het lo e. Hong kisiasak mawk le i maizumna teng mah hong kilang ding hi ta mawk ahi ve. Mihau lo pipi a hau a om phiuphiau pong in ah i neih loh zong nuam lo. India sangkah lai lawmte in ah bang ci hiam cih leh, sangkah lakah a nuam lo penpen bang hiam cih leh, haza bei ta, thep kei ta ci-a mut puak ci ve. Mut puak in ah tua pen hanawt ding a pai pong mawk ci ve. A haza lam nawn lo. Tua pen kuaman hong thei lo, nuam het lo hi ci ve. Tua dam ei hong khat veivei sum i neih loh laitak lawmte in a nei mahmah ding tua tin ah bang lo khat kha mawk leh, hong liausak mawk leh i cih i dah hun tampi tak om e. I nuntakna tampi vei tak hawm kha thei ding ka cih nopna hi. Pasian tawh i kizopna i thanem takteh, connection a hoih loh takteh, ahi na le, lai a mi loh takteh, Pasian lamah kha tha i nem takteh, tha kinem thei a, tua in ah i nasepna pen a gah ding zah hong gah lo na hi hi. Mate a lian 23, a neu 25na ah, Mate in bang na ci hiam cih leh, note pen Pharisees-te dan in ah hai a pualam bek siangsak uh teh ci. A sung a ninsak, tua sungah hazatna, huaihamna kidim hi ci mawk hi. Pasian tawh i kizop kei leh tua hi lel ahi ve. I lungsim sung khempeuh pen hazatna le huaihamna tawh kidim. Tua ahih manin ah tuni in ah tuate khempeuh zang nawn kei un. Hun om lai in ah kisik un la Pasian maipha zong un a ci hi. I nuntakna zong khat veivei a gamlapi ah ngaihsut kul kei. Zong lungkham liangin ah thu nget zong kul kei ka cih nai kei zaw in ah, i nuntakna mahmah, i nuntak zia khatvei lungngai kik in ah, Topa tawh ka kizopna a man hiam? Mate. A hoih hiam? Ahih kei leh tuni ciang dong mah ka sungah Topa nungta hi napi in ah, a nungta mahmah dan a om napi in ah ka nuntakna lak zo lo, a kineihkhem dan ka hi hiam? Hih pawlpite sungah Pasian in ah a tuamtuam a na gen ahi ve. Efesa pawlpi bang hi leh, you left your first love, na pianthak cin lawp mahmah teh, ahi zong tu-in ah awlmawh nawn kei teh ci hi ve. Khat veivei ei mahmah zong hi in ah, thupha i san takteh thu kingen nawn lo ahi ve. I hamsat ciang bel i pai kawm na leng ah thu kingen hi mai vo. No bang interview citizenship phi ding hi leh hong um phial kai ve. I mu theih lo zan tapa na muk bang phunphun vial a um kai ve. A ua dong i tun taktak ciang lo a vek a mangngilh leuleu cite pawl dan ahi na. I hamsat tak ciang thu kingen Topa, Topa kici in ah, a dang zong bangci de i lo kei phial Topa kici ahi ve. I ngah khit tak ciang bangmah awlmawh nawn lo pai phiuphiau ahi ding dan a kiom thei e maw. Tua ciang i nuntakna a hawmpi ahi hiam? Pasian tawh i kizopna a hoih hiam? Hih pawlpite pen a hoih lo hi lo in ah a hoih mah hi. Ahi zong tampi vei tak a nuntaknate uh ah a si hi napi in ah a hing dan in ah om uh hi. Theikung limci mahmah. I nuntakna uh limci thei kha mah inteh. Zong mi in hong eng kha mah inteh. Ahi zongin ah ei pen mi theih loh a lungkham thei mate, lunggim thei hi hang. Bang hang? Jesu tawh kizom lo hi hang. Johan in ah, ka pa pen lo neipa hi in ah, a gah ding a hong zun hong puah ding hi ci. I huan ah khaici kicing. Mehkha khong hong gah kei mawk leh gah lo a a tawp dong, a sih dong kikoih khol lo ahi ve, um kai ve. Mate. A gah theih nadingin ah kizun kipuah ei. Hong gah loh takteh kisat tan in ah meikuang sungah kipai ahi ve. Tua mah banah Pasian i nuntakna, tuni ciang dong i nuntakna zong pen a reason, a hang om hi cih pen i phawk ding thupi hi. A nungta mawkmawk ding Pasian hong deih hi lo a, a gah ding a hong deih Pasian hi. Ka pa pen lenggah huan neipa ahih manin ah, aman hong zun puah dingin ah Kei tawh a kizom lo, cihnopna a gah lote cihna hi ve. Mate. Kizom napi in ah gah lo. Piangthak tapidaw cih napi in ah bangmah teti a thauthau om lo cihte pawl dan ahi ve. Tua ciang Pasian tawh i kizopna pen a kizom bek hi lo ding, Pasian Topa aw hong it ing cih bek tawh a kicing hi lo ahi ve. Pasian a gah dingah hong deih. Teti a thauthau om dingah hong deih. Piancil a lian 1, 28na sungah note cipha un, pung unla leitung dim un. Tua ciang ukna nei un ci mawk hi. Mangte in ah bang ci hiam cih leh, en pen, ei pen love kicontrol sak hi ci ahi ve. Tua ding hi lo, en pen love control ding ci ahi nan. Love kicontrol sakte en leng David nuntakna, itna in mittaw hi a cite pawl ahi ve. Tua dan mah mi pasal na leng in a si lo a thuak mate. Samson nuntakna, aman itna uk lo, itna in amah uk takteh Pasian phal lohnate sem ahi ve. Tua hi mah ei zong Pasian tawh i kizop kei leh, Pasian leitung uk dinga hong bawl hi napi in ah leitung i ki-uksak leh ei pen a gah, gah nawn lo ding hi hang. Ahi hang Pasian tawh kizom in ah Pasian ki-uksak lehang Pasian in ah a zah 30, a zah 60, 100 a gah dinga hong deih Pasian tate hi hang. Tu laitakin ah prosperity theology ci-in ah hau zo dam zo cih pen a man lo hi lo in ah a man ahi ve. Ahi zong a man lohna khat pen en sep sawm lo phot hi ci-a tua pen piatana ahi ve. Mate. Sem lo a hauh sawm cih zong a piang dia leh. Lawm i Teizangte in ah ciamnuihna kigen in ah ABC sungah a kizang lote phiat ni ci ahi ve. A kikup tak ciang F phiat ni a cih leh pawlkhat F pen phiat leng piang lo, fiau fi zi yeng ci om lo ding hi ci ahi ve. Ahi na leh, ahi na leh. Tua ciang phiat kei ni ci ci ahi ve. Tua dan mah na sem lo a om phiupiau fiau fi cih bang om tuan lo ahi ve. Senpi khol lo ding mate. Sem ding i sepna tungtawn pan a Topa'n thupha hong pia ding tua ding hong bawl ahi ve. Sem vet lo a hau cih bang bel kei bang thei ngei khol lo ka hi ve. Na thei uh leh lampi hong lak lecin kei ut peuhmah hi. Ahi nan. Kawlte bangin ah dawi na leng in ah mihing lungsim a bangci dia lungkimsak zo lo hi ci mawk ven ahi na leh. Pasian in hau zo dam zo cih pen en zangkhial hi ve. Sep lohsa hauh sawm. Mate. Zon lohsa, laisim lohsa pil sawm hi pah phot mawk ahi ve. Laisim lohsa AB bek ngah ding ut hi lian ahi ve. I seih kui nang suak kei ding cihte pawl dan. Pasian a pen tua dan nei khol lo ahi ve. Sim ding i sim takteh tua tungtawn pan a hong lot ngahsak baih ding ahi ve. I sepna tungtawn pan a Topa in ah lawhcin daupaina hong pia ding. I kikepna tungtawn pan a cidamna hong pia ding ahi ve. Dam zo cici ding i duhduh i deihdeih nene mawk leng kidam khol lo ding ahi ve. Mate, a nungsang ciah baih lo ding ahi ve. Tua ahih manin hih lai munah Pasian in ah leitungah nuam a sa ngiat ding hong bawl ahi ve. A gah, gah pha ding. Tuni in ah i nuntakna ngaihsun ding. Kei bang ciang a singkung bang apple bang hileh gah bangzah ka gah ta hiam mate. A limci hiam, a limci kei hiam. A limcit kei leh kipuah pha ding. A gah kei leh puah pha ding hiam. Hih lai munah Johan in ah Sardis pawlpite kiangah, note pen hoih mahmah, ahi zongin kipuah pha un, be watchful, khuadak un ci. Mite en un, na nuntaknate uh. Note sungah puan a ninsak lo, cihnopna a nuntakna a susia lo, leitung ci le sa deihna sungah a kinga lo mi pawlkhat om hi. Na lungsim sungah na lunggulhna na hih zawh loh hangin ah, mate, Pasian mi dana na phat zawh loh hangin ah biakinn na pai nopna lungsim tawmkhat om lai hi, ci. Nung Grand Rapids pana kong pai phei takteh, Fort Worth ah siate khat kiangah bangin ah, siapa Pu a cih khat in a Zangkong ah kum tampi tak kithuai. Tua pen amah zong kal khat dektak a si hing ci ve. Siavuante in a lungtang sungah a caw khat pen nuntakna khat bek om lai ci. Tua bang pen mi khempeuh tungah om lo ci ve. Aman bel van ka kah ci-in ah, a Facebook ah bang amah i testimony a lak in ah. Tua a caw khat bek om lai in tua tawh a nungta kik tun set kithuai in ah nungta in ci teci a panna hong gen in ah, ka nuntakna sungah bang ngaihsun ka hiam ci. Aw, ei mihingte hanciamna hi lo, Pasian hong hehpihna mate. Pasian na sepnopna lungsim aman nei lai ahih manin ah Pasian in ah tua a caw khat hawi lingleng hi cih khat phawk ka hi ve. Tua ei zong i nuntakna sung i hih zawh loh hang hih nopna lungsim khat i neih nak leh tua tungtawn pana Pasian a gah hong gah phasak ding ahi ve. I lungsim hong thei Pasian hi vaw. Pai zo kei mah hang, hih zo kei mah hang. Pawlkhat bel um khin pahpah sam khang in ah, i neu lai khawng ah sikha meng cih om pong mawk e. Na tuak ngei uh hiam? Tua dan khat tak ciangah Topa Jesu ci leng hoih zaw mawk ai ve. Kisuakta pong mawk e. Khatvei kei lo a giak dan khat inah, kai mun le dawi hong pai, hong lencip ngawp. Kitang zo mahmah sawn a cia Jesu min tawh ka cih le bel suakta lian e maw? Cinum le i ci le sa sungah Jesu a ten ding thupi ai ve. Na pumpi tawh sem zo kei ni teh, na kam tawh pulak zo kei ni teh, a na lungsim sungah Jesu pulak thei hi teh tuninah. Aw Topa, hih zo keng ei, sem zo keng ei ci kha mah ni teh. A hiang tua sepnop na lungsim na nei leh tua Jesu in hong salvage sak kik ding hi, hong revive sak kik ding hi, hong nungtasak kik ding hi. Tua na lunggulhna na deihna hong nungtasak kik ding a, Jesu in a gah, gah pha in hong bawl ding hi. I nuntaknate lungngai ding hiang, tuni ciang dong i nuntakna sungah a gah, i gah pha hiam, ka gah pha hiam, ka nasepna, lungsim takpi tawh ka piakkhiatna, ka mapanna, ka sep ka bawlnate ah lungsim takpi pha hiam? Pasian deih pen lungsim takpi hi. Korintu sungah i gen mah bangin ah, pau tuamtuam i theih hangin ah, mate, vantung mite pau, leitung mite pau khempeuh i theih hangin ah, itna i neih kei leh a mawkna hi. Hih mission cih zong pen itna hong kipatna na hi hi. Pasian hong it mahmah ahih manin ah i hoih man hi lo, i ginat man hi lo, mate. Amah hong itna hangah a tapa khat bek hong sawl leitungah. Tua tapa om mi khempeuh kisil loin ah tawntung nuntakna ngah ding. Tua tawntung nuntakna pen ei a ding bek hi lo, mite tungah hawmsawn ding, tua pen Pasian deihna hi ve. Ei a bek tawh i lungkim mawk leh tua pen selfish na nam khat ahi ve. Pasian hong piak thupha khawng ei bekin ah ne phiuphiau ding cih khawng zong Pasian in ah bang na ci a, khangno mihaupa kiangah, mihaipa aw ci. Mate. Tuzanin a na nuntakna hong kilaksak leh na neihsate kua ding hi diam, kua a hi ding hiam ci. Hau lo mahmah ih cianga, an sal behlap ning ei, nuamtakin a om ning, ka kha aw nuamtakin om o ci ning ei cih tak ciang Pasian in mihaipa ci ziau ahi ve. Tunin i nuntakna, nang a ding bek na ngaihsut leh, kei a ding bek ka ngaihsut leh, Pasian muhna ah mihaipa suak ding hi. Pasian tua ding hong deih hi lo. Mate, a gah gah pha dingin ah, ei bekin kemcip ke ding cih bang hi tuan lo ahi ve. Mate, kuamah i vengte hong hawm nuam lo cih hong piang tuan lo hi. Mate, thukham nam nih a lian mahmah nam nih om in ah, khatna ah, na Topa na Pasian na lungsim, na kha, na pumpi khempeuh tawh it in ci. A nihna ah a masa tawh kibang hi. Nang le nang na ki-it bangin ah na vengte it in. I vengte kuate hiam? Topa Jesu in a gen takteh, Pharisees ten a dot tak ciang, tua leh ka vengte kuate hiam? Kipengsak nuam lo ih cianga, Samaria mihoihpa tangthu hong gen ahi ve. Siampipa hong pai, Levi mipa hong pai. Tua ciang Samaria mi, Judah mi le Samaria te kiho lo ahi ve. A hiang Samaria mipa hong pai takteh hehpih ciangin ah tua damiah tuakpa pen hong bawl in ah, a dam dong a neihsa teng tawh hong bawl takteh damna ngah hi. Jesu in ah tua leh hih mi thum panin ah a liampa a dingin a vengpa kua hi tam? Siampipa maw, Levi pa maw, ahih kei leh Samaria pa cih takteh amau zong dot kul nawn lo ve. Samaria mipa hi ve. Tunin i vengte kua hiam? I vengte cih takteh mi hamsa khat mate, nek ding dawn ding nei lo khat, Pasian nasepna ma i panna khat, tua pen i vengte hi ve tunin ah. Omkhawm kei mah hang. Ahi zong mi hamsa khat i panpihna pen i vengte a huhna, vengte huhna, vengte panpihna hi. Tua pen Pasian i mission nasepna hi. A nihna a tomin ah gen le hang, Philadelphia maw, Philadelphia pawlpi. Hih Philadelphia, a neu 8na maw, Revelation chapter 3 verse 8. I know thy works. Behold, I have set before thee an open door, and no man can shut it, and thou hast a little strength. Thou hast kept my words and not denied my name. Philadelphia pawlpite kiangah na nasep thei ing ci. Topa in ah nisim i tanna, i hekna, i hawh i ciahna, i ngaihsutna na leng hong thei Topa hi. Tua ciang hih pawlpite sagih sungah sim le uh cin Topa in bang na ci hiam? I know thy work, na nasep thei ing. Nang adingin kong mawhsakna tawmkhat om hi. Ephet bang hileh, mate, Pasian taisan ta. Tua ciang Laodicea bang hileh nang pen lukewarm, sa la sa lo, vot la vot lo cih khawng e maw. Tua ciang pawlkhatte leh nang thuakna nei teh, ahi zongin ah sih dong na thuak leh gualzawhna lukhu kong pia ding hi ci. Tua ciang hih lai munah Philadelphia pawlpi ahih leh Pasian in bang ci hiam cih leh, na nasep thei ing. Mate. Nang sungah, nang pen weak ci ve. But there is little strength. Na thanem hangin ah tawmkhat thahatna nei teh ci. Khat veivei ei zong i sep zawh loh hang i lungsim bel a pau hun tampi tak om e. Mate, i sep zawh khempeuhpeuh zong a senpipa hi tuan lo in ah, i lungsim ngiat Topa deihna hi. Na sep zawh loh hangin ah na lungsim sungah thahatna, you have little strength. Mate, upna, thahatna tawmkhat nei teh. Tua ahih manin ah bang ci hiam cih leh, Thou hast kept my words. Ka kammalte kem teh. Tua ciang ah ka min hong nial kei teh ci. Khat veivei ei tapidawte nuntakna ah Pasian kici napi in ah Pasian kammalte kikem lo e. Kiawlmawh nawn lo. Nidang lai i pu i pate in ah lawm khawng kingaih takteh kamciam kipia hi ve. Kamciam pel le uh tangtung kici e maw. Tun takteh tuate bel om nawn khol kei in ah sahang khawng in hong pia hen ci in ah. Ai na le, sahang khawng bel i muh nak le a kiman nuam hi tan tun tak ciang kilehbulh ta ci mai ni. Ahi zong Pasian zong hong kamciam pen bang hiam? Keep my words, my commandment a ci. Ka thu kem in, nuntakpih in a ci. Ei zong tua mah i lunggulh pen hi veng, nupa kikal khawng ah ai na le. Khat le khat kikal ah, mi tawh i kizopna ah, Pasian tawh i kizopna ah, citak kei mah hang, thanem mah hang, ahi zong i kep zawh theih ah i kep pen Pasian deihna hi ve. Tua ahih man note thanem uh teh, ahi zongin ah ka thu kem, tua khit ciangin ah hong nial lo, mate, hong langpang kei uh teh ci. Khat veivei i nuntakna ah ut lo pipi a i pai thu i nget khawng zong pen Pasian nialna nam khat ahi ve. Mate. Lungsim pha lo pipi a i pai zong Pasian nialna nam khat ahi ve. Ahi zongin ah i nuntakna Pasian in ah hong it lo mahmah ahih manin hong maimaisak na hi ve. Tua ahih manin tuni ei zong khat le khat kimaisak zawh lohna cih pen Jesu tawh i kizop lohna om loh man ahi ve. Jesu in kei pen lenggui ka hi, note a hiang hi uh teh. Tua ahih manin kei tawh nong kizop limlim nak uh leh a gah gah ding hi uh teh ci mah bangin ah i nuntakna ah lungngai kik ding e, a level bangah tuat pongmawk leng a gah bangtan vei i gah, ahih kei leh bangtan vei i khantam cihte pawl dan e maw. Lungngai kik leng tua panin ah, oh, hi mah ei khial ing ei ci, tua pan tha la kik in ah Pasian deihna zui lehang Pasian in ah tua panin ah hong zun hong puahpha ding hi cih pen i nuntakna i phawk sinsen hi. Pasian pen itna Pasian. I cinsa khaici zong ki-it mahmah, kizun kipuah, tui kibuak, a leite kihih, mate, ek lei kipia hi. Tua mah bang Pasian i nuntakna hong zun hong puah in ah, hong zemzem in ah, en phawk nawn kei mawk lehang bang ci mawk ding. Hong puahpuah napi in ah, hong puahpa phawk nawn lo in ah, i utdan in ah om mawk lehang i nuntakna a lauhuai zia. A tawpna hih pawlpi sagihte a tawpna tangah sim den lehang bil nei khempeuh za ta hen ci. Hong gen hi lo ka hi hiam, za ta un a ci. Bang hang hiam cih leh kei pen na kisik kik kei uh leh guta bangin ah kong pai ding hi. I will come like a thief. Mate. I nuntakna zing ciang bang piang ding cih kithei lo. Lungkhamna tawh kidim leitung hi. Hamsatna tawh kidim leitung nuntakna hi. Gentheihna tawh kidim nuntakna hi. Gualzawhna tawh kidim nuntakna hi. Ahi zongin ah Pasian tawh i kizop kei leh a mawkna suak lel hi tuate khempeuh. Tua ciang Pasian tawh i kizop takteh a gah a kigah pan ding ahih manin ah tua Pasian i lunggulhna le deihna, target, purpose pen Pasian i hoihna pen i nuntakna tungah a kilangkhia ding a Pasian hong deihna hi. Joel a lian 3 a neu 10na ah ei Lai Siangtho ka simteh tawmkhat nak khat pian in ah bang na ci hiam cih leh, lokhawhna tute namsau in sek un, singiang heuhna temkawite teipi in sek un, a thahat lote nangawn in do uh hen ci. A Mangpau a tawpna, let the weak say, I am strong, i cih pen mate. A thahat lo pente na leng in ah Topa sungah thahat ing ci ta hen ci. Lokhawhna tute temin sek ding, singiang heuhnate pen tei in bawl ding, galdo ding hi ta. I mai-ah i mitsuan pen pawlkhat ten IT khet a cih pongmawk hangin ah leitung pen siat lam a manawh hi ta hi ve. Tua ahih manin ah Pasian sung bekah thahatna om hi. Paul uh bang pen thu ngen ngen in ah a dam loh takteh Pasian in ah, my grace is sufficient ci. A dang nate zong phamawh nawn kei, nang a dingin ah keima kong hehpihna kicing lua hi ci. Leitung nate lunggulh kha mah ni. Leitung nate tungah kinga kha mah ni. Ahi zong i nuntaknate ah Pasian sung bek mah kicinna, ahihnate pen khatvei phawk kik ding hi hang. Hih Sardis pawlpi ahih leh amau pen a si hi napi-in ah a nungta bangin a om hi. Tuni-in ah ei zong a hansawng mate, a kinehkhian pretend dan ah i om om hi hiam? Pasian sungah ahih kei leh piakkhiatna ah, ahih kei leh ma i panna ah, a kilawmsakna, ahih kei leh mite mitmuh ding bekah eye service tawh a nungta i hi hiam? Tua i hih leh Johan in ah be watchful, en un, kidawm un, kipuahpha un, kisik kik un, bang hang hiam cih leh kei pen guta bangin hong pai ding hi. I theih loh kal in ah Topa hong pai kha leh, tuhun takteh Covid zawh ci mai ni, khangno a si tampi tak om ahi ve. Cina khol lo hi mai lel vo. Lumin ah sisuak cih pen ei zong a tua ci thei lua hi ve. Tua dan si nuam ing i cih pongmawk hang hong tung taktak leh ki-ut nai lo ding ahi ve. I nuntakna ei khut sungah om lo, Pasian khut sungah om hi. Tua ahih manin ah khuadak ni. Wake up from our sleep mate. I mutna panin ah tho ni. Pasian in ah nang pen a si hi napi ci-in ah a nungta dan na kineihna panin ah kikhel ta in. A lim lo pipi, a lim dan ah i nek zong nuam tuan lo hi. Mate. Mi kei bang note bel thei khol ken, pawlkhatte pen meh al thei sa lua kai ve. A hong piak tak ciangah a lim hia, ci al hia, hoih pia kei ci pong in ah ka lungsim sungah bel a duh vet lo kai ve. Ne zo ngiat lo ve. A hiang i kam tawh bel a lim ei, lim ei kici pong mawk e maw. Tua dan mah i nuntak tampi vei tak i hansawng hun tampi tak om ahi ve. Tuate Pasian hong deih lo. Tua kineihkhemna hi. Siang gen ni. Pasian mai-ah kisik kik ni. Mate. Lungsim siang deih Pasian hi. Mate a lian 5-na sungah lungsim siangte thupha ngah hi ci. Tua ciangin ah lungsim kiniamkhiatte, poor in heart. Mate. Kha lamah thanem a kisate, pil i kisak laisiah bel a pil lo a cih dan mah mate. Hat i kisak laisiah a hat lo hi ve. Lawmte pawlkhat kihtan nei lo, zawh nei lo a ci ci en a. Kihtan nei lo cih limlim pen bel zawh nei lo i mana kihtan nei lo ci hi ve. Tua dan ei zong kha lamah i kilawpsak, i kihatsak khat veve ngaihsun kik leng i thanem pen laitak zong nei thei hi. Ahi zong i thanem mahmah laitak, i thahat penpen laitak zong nei thei hi. Paul in ah bang ci a, ka thanem penpen laitak in ah ka thahatna pen Topa hi ci hi ve. Tuni-in ah i thanem mahmah laitak hong thahatsak pen Topa Jesu bek hi. Tua i thahat theihna in ah Jesu tawh i kizop ding pen Johan in a gen mah bangin ah a gah, a gah ding a hong deih hi. Tua khit ciang Philadelphia pawlpi ahih leh nang pen ci, note na thahatna, na tha uh a hat loh hangin ci, citakin ka thu kem ci. Note pen thahat kei uh teh. You are weak, but you kept my words. Mate. Note pen thahat lo, ahi zong ka thu kem uh teh. And you kept my words, and you did not deny my name. Ka min hong nial kei uh teh ci. Khat veivei Kawlgam ah ka phawk diakdiak, Zangkung khawngah a omten thei ni in ah, niangtui sai khawng i tut tak ciang ei mite khawng Kawlte tam pian leh kuh phaya nek uh ci pong mawk hi ve, ei na le. Zum pian pong mawk hi ve. Lungsim thungetna tawh nei ziau nei ci pong mawk hi. Kawlte bang zum dek lo ahi ve. Tat tong a muh nak leh mawtaw mai kun pah lian. Ei bel mi a tam pian nak leh thu ngen ngam nawn lo. Lungsim thunget ci pong mawk in ah, Pasian a lungkim tam ngaihsun pong mawk kai ve. Khat vei leh ka lawmpa khat leuleu mi niangtui sai ah tu. Mi tam lua kisa pen lungdam ko ding awng bebak in. Tua lang senpi lo leuleu ve, ei na le. Kawlte lakah kisakna khat hong suak leuleu, Pasian tua a deih hi tuan lo ve. A hoih bek khat om hi ve aw i nuntakna ah, ei na. Tua ciang Philadelphia pawlpite pen note pen na thahat loh uh hangin ah ka thu kem uh teh ci. Na lungsim sungah deihna lungsim om hi. Tua ciang ka min pen hong nial lo hi, nial cih tak ciangin ah zumpih lo cihna hi ve. Tulai papi pawlkhatte in ah i zite khawng kizumpih thei pong mawk kai ve. Ai na le. Mi lak khawngah tonpih lo, paipih lo cih khawng om e. Ei bang i tate in hong zumpih pian ai ve. Kawlpa khawng i pau tak ciang amau zum pian kei pong mawk e. No zong um pian kai ve, na tate in ah nu, pa, na mangpa hong ci ding ai ve na le. Ei la siam kisak mahmah. Lawmte na mai zum kei ding ai ve. Tua dan mah khat veivei i nuntakna ah i kizumpih nak le bel a kisam khat om hi cih nai lo deuh maw taw. Understanding, kizopna khat kisam ahi. Tuhun takte media khawng en leng, a pa pen nin tawmin a tate 1000 buai ngahsak in ah, tua teng tawh buaih a ngah tak cianga a buaih puan tawh a pa kiangah pai inah a mai ah sikhu ke cih khawng kei bang ke tak ciang ka mitkhit tui bang luang ngai ve. Khansang mahmah pongmawk e maw. Bang hang hiam amah zumpih lo ve. Zumpih lo, dinpih ngam, hih pen ka pa hi, hih pen ka nu hi ci. Tua dem ei zong i Pasian i zumpih ngam mawk leh Pasian zumpih lopi e. I pil man, i siam man hi lo a, mate. America khawng kitung kiteng kei inah Mangkangte bang kihawm thawh phial lai vo. Aina le Mangkangte thadah khawng kici nuam pongmawk kai ve. Amau gamah kiteng inah hawm thawh cihte pawl dan e. Kei bang zong ka hawm thawh tampi tak om ai ve. Mangkangte zani sialsawm paina sek kisat ven maw. Mangkangte sek tawi thei lo tampi tak om hi. Aina le amau a thei khat bek thei ziau, a dangte thei lo. Tua dan mah in i nuntakna ah Pasian bang tam vei, mate, bang tan vei ka zumpih hiam? Ai kei leh Pasian hong zumpih lo napi inah ken Pasian zumpih den kei. Thunget ding na leng, mate, thu ngen nawn lo. Lungdam ko ding na leng lungdam ko nawn lo. Ka nuntakna bang tan vei Topa deihna banginah nungta lo ka hiam cinah hih pawlpi nihte tungtawn lungngai ding hiam? Ute naute, nisim i nuntakna lungsim takpi tawh i thunget, i kipiakkhiatnate a man lo, Topa san loh tampi tak om thei kha ding hi. Tuninah Johan sungah Jesu inah kei tawh nong kizop kei uh leh kei lo tawh bangmah na sem thei kei ding. Without me, you can do nothing. Mate. Kei tawh nong kizop kei uh leh bangmah piang ngiat lo ding hi ci. Nisim i kalsuanna ah Topa nang lo tawh piang kei hi. Topa bek mah i lungsim i ngaihsutna puapua inah Topa min bek mah lo lo inah hi lehang Pasian in a gah hong gahsak ding hi. Pawlpi i cih pen, hih pawlpi sagih i cih pen a building a kigen hi lo a, mimal nuntakna a gennopna na hi hi. Tua leh tuninah kei nuntakna ah a gah bangzah vei ka gah ta, ai kei leh vut nuam ta hiam, ai kei leh tettan bei ta hiam? Mate, tettan a bei leh puak kik ding hang. Pasian hong thaksuahsak kik ding hi. Revise and renew. Mate, Topa na hong thaksuahsak inah hong thahatsak kik ding hi. Joshua kiangah Pasian inah hong gen khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in. Mosi tawh ka om mah bangin nang tawh ka om khawm ding hi ci. I thanem laitak Pasian kammal lungngai lehang Pasian in hong thahatsak ding. Ahi zong tua tawh na man lo vai ve. Pasian bang na ci a, ka thu sun le zanin lungngai in, kem in. Philadelphia pawlpite kiangah Johan inah bang na ci hiam cih leh vantungmi genna, note thahatna tawmkhat bek nei uh teh. Ahi zongin ah note in ka thu kem uh teh, nuntakpih uh teh. Kei hong nial kei uh teh. Tua ahih maninah a hun om lai, ni a tan lai inah kipuahpha un. Kipuahpha un. Topa inah hong lamsang ding hi. Hun i neih lai inah i nuntakna ah hun pen tom mahmah. Ahi zong Pasian maipha zonginah Pasian deihna banga nungta a, a baihno tak hi lo inah, mate, i nuntakna kipuahpha ngiat inah hi lehang Pasian nang le kei pen leitungah a maimai le a mawkmawk dingah hong deih hi lo ahi. A gah, a gah pha ngiat dinga mite nek theih, mate, a gah hoih om ahi ve. A gah hoih lo om. Nek theih om, nek theih lo om. Pasian tua ding hi lo. Mite nek theih a gah, a gah pha dinga hong deih maninah i tuni ciang dong i nuntaknate lungngai kik inah mailamah tua sang a gah pha zaw leh Pasian tawh i kizopna ah leitung mite inah hong nawngkaisak zawh loh nading, leitung ci le sa deihna in hong nawngkaisak zawh loh nading inah Jesu sung mah kinga inah, Jesu sung mah om inah, ama thu mah kem inah nuntakpih lehang Topa inah thupha hong pia ding hi cih tua tuni inah kigen hi nuam hi hang. Topa inah mimal khat ciat nuntakna i thanemna om mah inteh. Ahi hang tuate sungah give up lo inah Topa hong revise, hong khanglo kiksak in, tha hong guan in cinah Pasian maipha a zong zo dinah Topa in mimal khat ciat i nuntakna thupha hong pia hen. Nakpi takin ka lungdam.